बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम काल रब्बी शल्ली लिसद्री वयस्सरली अमरी वअहलिल उक़्दा मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Learning Math Skills with Kashif. Now it's the next lecture of the ninth class series. Today we will learn about multiplication of matrices. So it's very important and rest of the chapter depend on the multiplication. अगर आपको multiplication आती है तो आप next chapter जो अगली exercises हैं ये exercise कर सकते हैं. And it's not so much difficult, it's an easy task again like addition and subtraction. Now come to the topic straightforward. Okay, multiplication. First of all, what is the condition for addition and subtraction? We will revise the previous lecture. So as I told you, for addition and subtraction we need a same order of the matrix, then we can add. अगर उनका ऑर्डर एक जैसा होगा तो हम उनको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं. बट इन मल्टीप्लिकेशन वी हैव अ डिफरेंट कंडीशन. इन मल्टीप्लिकेशन वी डोंट नीड द सेम ऑर्डर. हमें उनका ऑर्डर सेम नहीं चाहिए. व्हाट इज द कंडीशन? दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. Number of columns of the first matrix must be equal to number of rows. What I said? Number of columns of the first matrix is equal to the number of rows. It is the condition. मतलब जब हम मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं तो पहले हमने ये देखना है कि आयदा हम इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्या ये इस कंडीशन में पूरे उतरते हैं. उसके बाद हम प्रोसीजर स्टार्ट करेंगे कि हाउ टू मल्टीप्लाई. तो पहले आपको इस कंडीशन को क्लियर होना ज़रूरी है कि नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स मस्ट बी इक्वल टू नंबर ऑफ द सेकेंड कॉलम जिनको हम मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं. आई राइट 4 पेयर्स. तो इसमें से देखते हैं कौन से मल्टीप्लाई हो सकते हैं, कौन से मल्टीप्लाई नहीं हो सकते. कंडीशन क्या है? पहले मैट्रिक्स की कॉलम्स दूसरी मैट्रिक्स के रो के बराबर होने चाहिए. तो पहले हम इसको देखते हैं. हाउ मेनी कॉलम्स इट हैज? 1. हाउ मेनी रोज इट हैज? 2. सो वी कांट मल्टीप्लाई दिस पेयर ऑफ मैट्रिक्स. Let's come here. How many columns it has? 3. How many rows it has? 3. Means it is comparable for multiplication. इसको हम multiply कर सकते हैं. Come here. How many columns it has? 2. How many rows it has? 2. Means we can multiply this. Right? Again. How many columns it has? 2. How many rows it has? 2. So it means we can multiply this matrix also. Clear? Means first we have to see either we can multiply or not. कि हम इसको मल्टीप्लाई कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते. क्लियर? नाउ हाउ टू मल्टीप्लाई. अब वो उससे सीखने से पहले दो चीज़ें ध्यान में रखें. सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस आपने मल्टीप्लाई करने हैं वो इस मेथड के करने हैं. मल्टीप्लाई कैसे करना है ये मैं अभी आपको बताता हूँ. पहले हमने ये कंडीशन को अच्छी तरह ध्यान में रखना है कि number of columns of the first matrix must be equal to number of rows of the second column. अब हम देखते हैं how we will multiply. हम multiply कैसे करेंगे. So I write two questions for a multiplication and the one question there is no sign of minus. It's very easy. And similarly here. Now we will learn how to multiply in matrices. Condition is, you know, what is condition for comparable? That is the number of rows is equal to number of columns. Now how we will multiply? Simply draw an arrow line here and draw an arrow line here. Means you have to multiply first this whole row with this column. Right? Make this arrow. ये एरो आप बनाएंगे आप आसानी से बात की समझ आ जाएगी. और जब तक आपकी प्रैक्टिस मुकम्मल नहीं होती, डू दीज सम्स विद दिस एरोज, विद द हेल्प ऑफ दीज एरोज. इसके साथ करेंगे तो आपको बहुत आसानी से हो जाएगी. और जब आप प्रैक्टिस आपकी मुकम्मल हो जाए उसके बाद ये एरो ना भी डालें तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से कर सकेंगे. नाउ वी कॉल इट टेल, वी कॉल इट हेड. नाउ मल्टीप्लाई दिस होल रो विद कॉलम, टेल विद टेल, head with head. Means 3 multiplied by 2 plus head with head 2 multiplied by 0. Clear? Now similarly this row will multiply this column also and the method is same. Tail with tail and head with head. Means 3 multiplied by 1 and 2 multiplied by
4. Similarly, the whole process will repeat with the second row with the both columns. हम इस रो को भी दोनों कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे. Again I draw an arrow. Tail with tail, head with head means 1 multiplied by 2 plus 4 multiplied by 0. Similarly, 1 multiplied by 1 plus 4 multiplied by 4. So you can think why I put brackets instead of sign of multiplication. Whenever we do the question is sum, so look here, I explain you with an example. 2 multiplied by minus 2. We never write in this way. So when there is a minus, we always write in this way. Clear? And this bracket is also means you are going to multiply. So simply make your habit that these small brackets used instead of sign of multiplication. Clear? So now it's very easy. Simply solve it. 3 2s are 6 plus 2 0 0. 3 1s are 3 plus 2 4s are 8. 2 1s are 2 plus 4 0 0. 1 1s are 1 plus 4 4s are 16. 6 0, 6 plus 0, 6, 2, 11 and 17. So this is the method how you multiply. Two things keep you remember. First the condition, either we can multiply or not. Condition क्या है? पहले मैट्रिक्स के कॉलम दूसरे के रो के बराबर होने चाहिए उनकी तादाद. मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो हम रो को कॉलम के साथ करेंगे. ठीक है? लुक एट अदर एग्जांपल. I put different negative signs to make it little bit difficult for your better understanding. So look here, same method we will use. अभी आप सीख रहे हैं, स्टार्ट है, तो आपने एरो का इस्तेमाल करना है अपनी आसानी के लिए. ड्रॉ दिस एरो. So what will we do first? This row with this column, tail with tail and head with head means 3 into 2 plus minus 2 into 2. Now this tail with this row with this column, tail with tail, 3 into minus 1 plus minus 2 into 0. Now this row with this column, 1 into 2 plus minus 4 into 2. Tail with tail, head with head. Now this row with this column, 1 tail with tail, 1 into minus 1 plus minus 4 into 0. अब यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई इंटीजर्स की भी ज़रूरत पड़ेगी. ये भी बेसिक ऑफ अलजबरा है जो 6 7 8 से आप सीख रहे हैं. इसके लिए भी आप याद रखें, when you are going to multiply plus with minus you always get minus. When you get minus with plus you will get minus. When you get multiply minus with minus you will get sign positive, and positive multiplied by positive is equal to positive. These are the rules for multiplication. I already said the rules of the multiplication and rules of the subtraction addition are different. Student always have to mix this up. जहाँ पे गलती होती है, जहाँ पे उनको मिक्स करते हैं. ठीक है, तो ये चीज़ें याद रखें. एडिशन सब्ट्रैक्शन के रूल वही हैं, वो जब इसके बाद अगला स्टेप आएगा उसमें दोबारा रिवाइज करवाऊंगा आपको. 3 2s are 6 प्लस माइनस माइनस 2 2s are 4. 3 1 प्लस माइनस माइनस 3 1s are 3 प्लस 2 0 0 0 हर चीज़ को 0 कर देता है. 2 1s are 2 minus plus minus minus 4 2s are 8 plus minus minus 1 1s are 1 and 0 again make everything 0. Now यहाँ पे आपको इंटीजर्स के प्लस माइनस वाले रूल लगाने हैं. क्या? when signs are same we will add, when signs are different we will subtract and always put the sign of larger digit. तो these are the 3 steps of addition. अगर आप ये काम कर लेंगे तो कभी गलती नहीं करेंगे. साइन इज प्लस 2
we will subtract -6, we will subtract -3, nothing, 0 कोई फर्क नहीं डालता. So this is your answer. I hope you understand by this method how to easily multiply the multiplication of matrix. Now I will do some questions from your exercise 1.4. Make the habit of arrows, then these questions will come very easily. If you feel any problem in solving integers, so do your calculator. You are allowed to use your calculator ताकि गलती ना हो. Again the practice some questions. So first we will solve next जो इससे related exercise है उससे हम कुछ questions करते हैं ताकि आपकी मजीद multiplication की practice हो सके. So start with exercise 1.4. So question number 4 of exercise 1.4. Question number 1 उसमें सिर्फ आपने ये बताना है कि either we can multiply or not. उसकी कंडीशन क्या है वो आपको पता है. उसकी क्या कंडीशन है कि पहले मैट्रिक्स के हमने देखने हैं रोज के कॉलम कितने हैं और दूसरे मैट्रिक्स के हमने देखने हैं हाउ मेनी रोज. इफ दे आर इक्वल वी कैन मल्टीप्लाई. हाउ मेनी कॉलम्स इट हैज 2 कॉलम्स. हाउ मेनी रोज 2 rows. So we can multiply. Now simply tail. Now tail with tail and head with head. 2 2s are bracket plus 3 into 3. Now this row with this column tail with tail 2 into -1 3 into 0. Now second row with this column tail with tail means 1 into 2 plus 1 into 3. Now this row with this column 1 into -1 plus 1 into 0. Now third row 0 with 2 plus -2 with 3. With this now 0 with -1 plus -2 with 0. And when you complete this step, look, just interesting thing is these are the same 2 3 -1 0 0. In every question these are the same values because we are repeat tail with the tail and head with the head. Now solve it. It's now easy. 2 2s are 4 plus 3 3s are 9. 2 1s are 2 plus 3 1s are 3. 2 0 0 minus plus minus minus 2 3s are 6. 2 plus minus minus 2 1s are 2 plus 0 1 minus 1 minus 1 plus 0 0 plus 0 0 makes everything 0. 9 plus 4 13. 5 minus 6 minus 2 minus 1 and 0. So I hope you understand. Now come to the D part. Now there is some fraction form, but we have to stick to our rules. Means rows multiply by columns. Make the arrows row with column, row with column. So tail with tail and head with head. 8 multiplied by 2 plus 5 multiplied by -4. 8 multiplied by -5/2 plus 5 multiplied by 4. 6 multiplied by 2 and 4 multiplied by -4. 6 multiplied by -5/2 plus 4 multiplied by 4. Again look here, the second element remains the same. इससे भी आप देख सकते हैं कि आपने मल्टीप्लिकेशन ठीक की है क्योंकि आपके सेकंड एलिमेंट्स सेम आने चाहिए. ठीक है, करें इसको मुकम्मल क्वेश्चंस को. 8 2s are 16 plus minus minus 5 4s are 20. This 2 with cut with this one plus minus minus -20 and plus 5 4s are 20. 6 2s are 12 minus 4 4s are 16. Again this will cut minus 15 plus 4 4s are 16. Now rule of integers -8 -4 0 and 1.
I hope you understand, and do practice these multiplication questions at your home remaining parts. Now we will do the next part in which we prove a property of multiplication of matrices. Okay, now I write question number 5 and question number 6. In question number 5, we have three matrices A, B and C. And we have to prove different four properties. I write two questions which is the part of this ALP. This is smart syllabus. So in this question you have to first find the multiplication of BC, then A with BC. On the other side you will multiply AB, then the answer you got which multiply with C. और एक बात याद रखनी है आपने, जैसे मैंने पहले भी बताया था आपको कि इन मैट्रिसेस AB is not equal to BA. It's not compulsory like in other examples like integers. If we multiply 5 multiplied by 6 we got 30, and 6 multiplied by 5 we got 30. But in matrices it's not possible, always possible. Sometimes it happens, it can possible that AB is equal to BA, but not the all time AB is equal to BA. So we have to look into the arrangement of the or order of the these matrices which is the given to you. Means यहाँ पे आपने AB को पहले मल्टीप्लाई करना है, जो आंसर आएगा फिर उसको आपने C से मल्टीप्लाई करना है. इस साइड पे आपने BC को पहले मल्टीप्लाई करना है, फिर A को आपने उस आंसर के साथ मल्टीप्लाई करना है. सो इस क्वेश्चन को हम देखते हैं. यहाँ पे भी यही है कि पहले हम B को C से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर हम उसका ट्रांसपोज फाइंड करेंगे, और राइट हैंड साइड पे हम पहले ट्रांसपोज फाइंड करेंगे और इसी तरह सी ट्रांसपोज को बी ट्रांसपोज के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर ये इक्वल आएगा. अगर हम इसकी ऑर्डर चेंज करेंगे तो हमारा आंसर सेम नहीं आएगा. सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट बी सी ट्रांसपोज मीन्स 1 2 -3 -5 and C is -2 6 3 and -9, and after the multiplication we will find the transpose. Okay, multiplication, as you know what we need, row with column, row with column. So tail with the tail, 1 minus 2, 2 ones are 2, then head with the head, plus 3 twos are 6, tail with the tail, 6 ones are 6 minus 9 twos are 18, tail with the tail, minus minus plus 3 twos are 6 and minus 5 threes are 15, tail with the tail, minus 18 plus 45. So integers, as rule I told you, signs are different, we will subtract. Plus 4 minus 12 minus 9, 45 में से आप 18 को subtract करें, what we get, plus 27. And now transpose. How you can find its transpose? By changing row into column. 4 minus 12 minus 9 and 27. This is your BC transpose. Okay, now on the right hand side, first we find C transpose. What is C? 2 6 3 minus 9 transpose multiply by B transpose, 1 2 minus 3 minus 5 transpose. So change rows into column. Minus 2 6 3 and minus 9. This is your C transpose. Now 1 2 minus 3 and minus 5. This is your B transpose. So now we have to multiply. Yes, row with
column, again row with column. So always try to multiply in this way with arrows. It's very easy. इसमें गलती की गुंजाइश कम है. ठीक है. Tail with the tail, minus 2 ones are minus 2 plus head with the head, 3 twos are 6. Tail with the tail, minus minus plus, 3 twos are 6, and head with the head, minus 15. Now second row with the this column, 6 ones are 6 minus 9 twos are 18. Tail with the tail, 6 threes are 18 plus 9 fives are 45. So now you can solve it. What we get? 4 minus 9 minus 12 and plus 27. So our left hand side is equal to right hand side. Hence it proved that. So keep practice these questions at your home. मल्टीप्लाई की प्रैक्टिस करें, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें.